Be chi'n feddwl o'n ngardd hyfryd i? Dyma'n hoff le yn y byd. Mae'n rhaid bod bysydd gwyrdd gennych chi. Felly, mas yma, lle'n bosibl, byddwn nhw'n gwneud ein gorau i'w wneud yn wastad, yn ddiogel, yn ddymunol ac yn hawdd gofalu amdano. Byddem hefyd yn ceisio darparu pafin eich giat, rhywle i sychu dillad a storfa. Dwi'n lwcus iawn i gael gardd fy hun. Be sy'n digwydd os nad oes un dych chi? Byddwn yn annog pobl i ddefnyddio mannau gwyrdd lleol sy'n bodoli eisoes. Lle bo modd, byddwn yn cynnig mannau gyda minciau a lle cymunedol i blannu a thyfu planhigion ar ein stadau. Gofod gwych i bawb gael mwynhau'r awyr iach a mynd am dro. Bydde hynny'n wych os ych chi'n byw mewn fflat. Felly, be sy'n digwydd nesaf? Wel, pan fyddwn wedi gorffen eich arolwg ac wedi penderfynu ar raglen o waith, byddwn yn rhoi gwybod i chi pa welliannau sydd wedi cynllunio mwyn eich cartref a'ch gardd gyrraedd y safon, a phryd rydyn ni'n debygol o ddechrau. Byddwn yn gweithio gyda chi ar hyn ac yn ceisio tarfu arnoch cyn lleied a phosibl. Gwych. Edrychwch, dwi wedi plannu'r perthi yma achos maen nhw'n denu'r adar a'r gwenyn. Maen nhw'n edrych yn hyfryd pan maen nhw yn ei blodau. Mae hynny'n wych. Rydych chi'n gwneud eich rhan dros y blaned ac yn helpu gyda bioamrywiaeth hefyd. Haia dau, beth ych chi'n neud? Helo! Mae syfeir yn edrych a fy ni ar ardd i weld pa welliannau sydd angen ei wneud. Peidiwch y phoeni, byddwn yn ymweld â phawb, felly cadwch llyged mas am eich llythyr apwyntiad. Edrych mlaen. Os hoffech gael rhagor o wybodaeth am Safonau Ansawdd Tai Cymru, cysylltwch â'ch landlord. Maen nhw wastad yna i helpu.